Apanya yang mau dioperasi, Dok? Pasien selanjutnya. Yuk, sebelum lanjut, mohon di-subscribe dulu ya. Jangan lupa di-like juga. Yuk kita kerja hari ini. Ayo. Sus, nanti kalau ada pasien, tolong dicatat ya. Ya. Okay. Much later. Nama Bapak siapa? Nama saya Bapak Soga. Oh, tak catat ya. Ya. Dah. Jam masuk. Udah bisa masuk ya? Iya. Yes. Silakan duduk dulu, Pak. Bapak sakit apa? Saya panas, Dok. Panas. Iya, panas. Sudah berapa lama sakitnya, Pak? Saya sakit sudah hampir 5 tahun yang lalu, Dok. Udah, saya periksa dulu ya. Okay. Yuk, ikutin saya. Sini, Dok ya. Iya. Gimana, Dok? Ini udah. Bruh. Saya tunggu, Dok ya. Ini, Dok ya. Good job. Saya periksa ya, Pak. Ayo, Dok, silakan, Dok. Panas saya, Dok. Wah, 100 derajat Celcius, Dok. Panas sekali, Dok. Kayak neraka, Dok. Bruh. Nah, sekarang saya suntik ya, tapi dibuka dulu jaketnya. Disuntik, Dok ya? Ya. Oh no. Saya nggak berani disuntik, Dok. Bruh. Oh no. Dok, jangan, Dok. Jangan disuntik. Saya takut, Dok. Apa, cuman kayak digigit semut aja kok. Semut apa, Dok? Semut raksasa ya? Semut api. Mantap. Itu sakit, Dok. Oh my god. Ditutup dulu ya matanya. Sudah, Dok ya? Ya, buka mulutnya dulu ya. Kenapa? Ada kita periksa giginya ya. Oh ya. Diam. Giginya bolong. Kuning lagi. Tangannya suster bau bawang, sus. Saya kasih obat ya, Pak. Okay. Iya, Dok. Ini obat apa ya, Dok? Untuk menurunkan panas. Oh, ini untuk menurunkan panas ya. Oke, makasih ya, Dok. Sama-sama. Semoga
Bapak cepat sembuh ya. Ya dok. 2 hours later. Pasien selanjutnya. Masuk, Bu. Ibu ada yang bisa saya bantu? Saya mau cek kehamilan saya, Sus. Berapa bulan, Bu? Usianya sekarang sudah hampir 7 bulan. 7 bulan. Sekarang saya periksa ya, Bu. Okay. Oh iya. Gimana dok? Bayi Ibu baik-baik saja. Oh, baik-baik saja ya. Ya. Perfect. Sekarang kita cek bulan Ibu ya. Ya dok. Lihat bayi Ibu tuh. Ah, dia menari ya dok? Ya. Menari Zumba dia di sana ya dok? Bruh. Iya. Dia lari-lari. Oh, lari ya? Iya. Tendang-tendang. Juga ya. Makan jajan. Ah, makan jalan juga dia di dalam ya? Kan kita lahiran. Kan belum waktunya dok. Saya kasih vitamin ya, Bu. Okay. Dan Ibu. Iya dok. Perfect. Ibu, Ini vitamin untuk apa ya dok? bayinya supaya sehat. Oh iya. Mantap. Makasih ya dok. Sama-sama. Later. Pasien selanjutnya. Ya. Misi dok. Kek, lain kali kalau batuk pakai masker. Ada masker nggak di sini dok? Bruh. Ini maskernya ya. Ini dipakai ya dok. Caranya pakai gimana dok? Dok, dok. Kenapa gelap dok? Bruh. Maskernya salah makainya. Gitu. Harusnya mulutnya ditutup. Mulut ditutup dok ya. Bruh. Mulut ini dok ya. Begini dok ya. Begini caranya pakai dok ya. Bruh. Tolong dicek dok. Batuk saya ndak hilang-hilang ini dok. Udah berapa lama Bapak batuk? Sudah berapa lama tidak terhitung dok. Cepat dok. Saya operasi sekarang ya. Waduh, apanya yang mau dioperasi dok? Ini cuma batuk. Kalau ada obat, ibu ya dikasih obat. Saya batuk dok. Tolong obatnya kasih dok. Anggung. Ini obat apa dok? Obat apa ini dok? Obat untuk biar nggak Bruh. batuk lagi. Obat nggak batuk lagi. Terima kasih banyak. Okay. Nani? Terima kasih. Bruh. Pasien selanjutnya. Misi dok. Mau periksa apa? Mau periksa bayi saya dok.
Bruh. Mau seperti saya. Sampai tante kita Mau imunisasi. sedikit ya. Iya, disuntik. Jangan makan, adik. Sayang. Kita ke ruangan. Oke. Ya dah, diperiksa. Periksa dulu ya, Dek. Gimana, Dok? Periksa. Oh, baik-baik saja ya. Oke, diperiksa giginya ya. Nah. Yang gede. Bayi saya udah tumbuh gigi loh, Dok. Giginya banyak. Ya, Cik. Sekarang disuntik ya. Mau disuntik ya, Dok? Apanya yang mau disuntik, Dok? Tangannya ya? Oh no. Mau ke adik mau kemana? Adik? Pasien selanjutnya. Silakan, Pak. Silakan, Pak. Pak, Ibu ada Keluhan. ada yang bisa saya bantu? Bapak dulu. Bapak.